Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thih zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techin le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Pathian lamhruainak thawng tuzan zong Vaurawng team le Pu Khua Uk Lian mipi nan hmai ah kan rak chuak kho. Caan ṭha a kan petu Pathian amin kan thangṭhat. Tuzan ah tlang kan rak au ṭhanmi kan tlangtar ral dohnak ruangah hliam a tuarmi hna caah kutsamh dingin a zerhhnihnak tlang kan au a si. I tuzerh ral ruang i hliam tuarmi hna caah an neihchun ṭhi hlawn an rak pekmi kha ticket pakhat ah 50 kan ti. Hika tuzaan zong ah a rak zohtu mipi tampi hna nih nan rak kan bawmhnak lai zong hawihlan ah zaangfah ka van in nawl hna. Ram le miphun caah nunnak a pemi dihlak upatnak kan pek hmasa hna. Ram le miphun caah hliam tuar in kutke a ngei ti lomi, mit khua a hmu ti lomi le hna chet i khua zong zeihmanh a thei ti lomi hna kan ralkap vialte hna upatnak kan pek hna. Cu vialte hna zohkhenhnak caah cun tuzaan ah tlang kan hun aumi kha a si. Cucaah cun tuzaan ah a rak kan zohtu mipi hna nih zan fate in vaurawng phei siar tuah i dingin kan in nawlmi hna kha ka van nolh ṭhan ko. Tuzaan ah hika Pu Khok Lian nih tulio caan ah nizan tihni te ah an dihmi an ceihhmanmi Chinland government kong Chinland Council kong zei bantuk dah a cang, zei thil dah a um, zei tiang dah kan phak, zei dah thil a si timi kha tuzaan ah fiang tein biaruahnak a kan ngeih khawh lai zumhnak kan nei. A rak zohtu mipi vialte nih mi tampi nih hi kong hi theihfian an duh lai caah share tuah kha biatak tein rak kan bawm u ti ka hawi hlan ah zaangfah nawl van in duh ta hna. A si ahcun Vaurawng team nih tha tein meeting nak ah biaceih khiahnak kan neih ning bantuk tein Vaurawng kan thawknak ah thlacamnak an siseh, donghnak ah thlacamnak an siseh, kan caan kan hmang cang lai timi kha nihin chun ah namhngehnak ceihkhannak kan nei i cucun atu cu thlacamnak caan si lai. Keimah nih tuzaan hin ka van thawk lai i hramthawknak thla ka van cam ta lai, kan caan Pathian sinah ka van ap ta lai. Vancung khua ummi kan biakmi Pathian damnak na kan pek. Kan dothlennak caah ṭhawnnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah zaangfa tein hika vaurawng phei ah mipi hma hmai ah kan rak chuak i Bawipa kan dothlennak caah hetchet tiah tlang kan au. Nang nih kan chim sualmi kan palhmi um si ahcun kan ngaithiam. Kan caan nangmah kut chung kan in ap. Thihnak a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan in na sinah lunglawm in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Siahcun tuzaan hi zeidang bia tampi chim ti loin Pu Van Australia lei i thilri kan neihmi te kha fiangfai deuh tein hawi hlan ah thanhnak van tuah ta law. Siseh law ka thanh hlan vak te ah ka biamei lah bantuk i ka rak hmanmi thonghnih 14 lio i ka rak phuanmi te kahdaihnak a dih hnu ahcun ramthumnak a ummi nih kan neihchiah vialte kan bungh caan a phan te lai. Kan ṭhi le kan hlawn kan pek caan a phan te lai tiah khan ka rak ti le makha kha atutan 2021 thok hin cun nihin ni ah hin atu hi kan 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 tong cuahmah. Nihin ah khuaruahhar ka van hmuh ah hin ka ngaih a chia. Ai dawh kho tuk. Hi hi si le a ṭha kho taktak. Ma cucu miphun dothlennak ah tiah an van hlut komi ka ruah tikah hin ka hnarno zong hi a ka ṭam. Nu nih an sunlawih taktakmi, a ṭha taktakmi hi bantuk dothlennak ah an van hlut tikah hin ruah lo ah a ṭha. Van zam deuh, van zam deuh ko. Zam deuh. Oh, ma te oh, ma te khen. Oh, A lep pahnih si. Le amah hi atu atu thil man hin cun ting 40 ting 40 man si. Cucu kan dothlennak ah an van chuah. Le si a min chim a duh lo caah an khua tu cu tlangpi si. Le amah ka min cu chim lo in um ko tiah a ti i a min tu cu kan chim lai lo. An khua cu tlangpi si. Australia Melbourne ni chuah lei kan inn pawng te khua sami an si. An cungah hin kan i lawm taktak ti kha mah vial kha si ko seh aw Pamoy. Okay. Kha veite kha kut khih kha pakhat kan nei ṭhan si lo maw? Pathawng. Kut khi kan nei kut kut khi tu cu kan umnak ai hlat deuh le ka sin a phan kho deuh bak lo. Hen cheng se le a hmanthlak tu ka van in kuat te hna la. Okay. Si tutan ah kan tuah dingmi hi ṭhi le alep le kutkhih kha a si lai i ṭhi le alep kha alep kha cu pakhat ah a si lai. Cun kutkhih kha a dang tein a si lai. Kha pahnih kha hmunkhat te ah tutan ah kan hon chuahpimi kha a si. Cucaah cun mipi hna nih sunglawi tein miphun dothlennak caah hi thilri hi man a neih khawhnak hnga ding caah mipi nih rak kan sunhsak piak u law hi thilri zong nih hin tampi miphun dothlennak caah rian a ṭuan kho ko ti kha rak kan hngalhpiak in thazaang rak kan chuahpiak ṭhan ko timi kha zaangfah kan van in nawl ṭhan hna. Asiahcun tuzaan hi atu lio cu Vaurawng team zong nih hin kan i ceihmi cu tulio kan dothlennak kan zoh lengmang tikah hin zei thil hmanh hi thuhnawk awk a um ti lo. I kan dirhmun kan zoh tikah a herhmi thil paoh chuahpi a herh lomi tu kha cu chuahpi lo ding kha a si ko lai caah khan a herhmi paoh mipi sinah phozar a herhmi theihter a herhmi paoh cu mipi sinah a si khawh chungin a chuah khawhnak hnga ding caah kan i zuam lai ti kha kan thinlung put a si. I dothlennak kan timi hi a biapi tukmi a si caah miphun dothlennak a si thil hmete a si lo caah a ṭha bikmi kan ṭhawnnak bik dingmi thil a chuah khawhnak hnga ding caah a herh ning paoh in Vaurawng team zong kan au ṭhan lai, thazaang kan chuah ṭhan lai ti kha kan thinlung put a si. Hnulei kir cu i tim nemmam khi a si lo. A herh ning paoh in ahoho kan si zongah zei ruangah dah kan miphun dothlennak hi kan ṭhawn khawh lo, aho ruangah dah kan ṭhawn khawh lo, zei caah dah a si ti tiang zong kha a herh ahcun kan chuahpi dih cang lai. I remh a herhmi paoh remh, remh khawh dingmi paoh remh, kan remh khawh lo i zei ngai kan si lo ding si ahcun zei ngai kan si lonak zong kha lang ko seh ti kha nihin ni ah kan thinlung put a si. Cucaah cun biatak tein mipi zong nih i biatak thlak chin lengmang u. Nan thi daihter hrim hlah u. Lin chin seh a herh ning tu in kan dothlennak caah hmai kan kal chin lai ti kha biahmai ṭhi ah van chim ta ka duh. Asiahcun hi ka hin Pu Khok Lian ka van sawm hmasa lai i amah nih a voi khatnak tu cu a sia herhmi te a kan chimh lai i cu hnuah cu zan cu biahalnak le bialehnak in a tam u caan kan hmang lai. Siahcun Pu Uk upatnak kan in pek nang caan siseh. Te Pabawi ka lawm taktak zing ah lam le lawm in kan hmuh ṭhan hna. Kan ram le kan miphun rianṭuannak le cawlcanghnak a kal cuahmah. Hmanhsehlaw zeimawzat hlawhtlinnak um i zeimawzat cu a nuar deuh hlah maw aw zeitindah ti awk in um ve. Hi karlak ah mipi lei he rianṭuantu vialte he thazaang i lak ṭhan lengmang, tha i hrin ṭhan lengmang ka hau. Hi cu bantuk a herh lio te ah hi bantuk in kan rianṭuannak kan lo hma zei dah lawh ti van zoh ṭhannak te program lam in kan neihpi ṭhan lengmang i ka lawm taktak. Eh, kan hruaitu pawl nan dihlak cungah ka lawm. Tuzing kan zohtu ramchung ramleng mipi le nu le pa hawikom vialte nan cung zong lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Cun atu nai puva nih a van tar langmi, a van phoh langmi suithi a van pemi hna chungkhar kha ka van lawm tuk ka upat tuk hna ti te kha van langhter ve ka duh. Kha lungthin kha a fawi te lomi lungthin si. I phaisa fangkhat fang nih va pek khi cu minung nih ho paoh nih va pek ciomi khi si le hoi tuah ciomi ti zong khi a va si hnga. A kha bantuk tiangtiang lungthin van nei kha cu zapi zaran nih kan ti khawh bak lomi si. I kha dirhmun tuah kan hau timi lam hmuhsaktu bantuk zong a si ka upat tuk hna ee tite zong kha van langhter chih ka duh i kan kawl holhnak kan rianṭuannak ah Pathian nih thluachuah pe hna selaw tite zong kha van chim chih ka duh ve. Si cucu lawmhnak bia ka khat hnih ka chim duhmi si selaw tuzing caan i ceihpi na kan timhmi hal na kan timhmi Chinland Council Chinland Council le Chinland cozah Chin cozah dirh dingin zei dirhmun in nan phanh cang timi mipi lei ah update van tuahnak le mipi lei ah theihter ding ṭha tete theihter awk ṭha dih lomi hnih khat te zong kha um ve. Ṭhami tete chimphuan kho ding caan kan van neih tikah hin kaa lawm taktak a van rem thiam ngai ti te kha chim ka duh. I atutan hi Chinram chung ummi hriamtlai vialte bu kan tling bak. I hriamtlai na hitin hei ruat law myone pakua kan um. CDF myone pakua in hruaitu pawl an tling. Cun myone lo i regional ti si mah le peng le tlang i ummi pawl phuai riat an phan ve i ni lei zong an tling. Cun in Chin MP ramleng phanmi mipi thim MP pawl zong cheu nga chungah cheu li an phan cheu khat belte tu cu van ready lomi hni khatte zong cu van um pa ve manselaw kan tling ngai te ti ding khi si. Cun kanmah CNF lei in kan pu le zong an tling ngai. An kan hruaitu bik kan okṭha lei tiang cun in a dang kan hruaitu dotdot kan tling ngai. I cuticun in biapi in hmun thum in kan tong hna i hruaitu kan tling ngai ti te kha van chim ka duh. I atutan hi a hmasa bik i timhpi in kan timhmi cu tuahpi in kan timhmi cu Chinland cozah hi dir selaw ka hin kan zapi tein hmun khat ah luang ti hna usalaw ti kha kan upa te duh bikmi cu si. I Chinland Council le cozah kan dirh lo ahhin cun Chin pumpi in rian kal khawh a si lo. Mah kal khawh lo a si ruang i aa laklawhnak tete cu tampi um i ka va chim ti lai lo. Mah kha vialte kha fiangfai deuh khin rian hma kal deuh ding khan kan um kho si ti in duh. Cun cozah min van put in ramchung ramleng ah lohma van lak tikah cun in atu nakin in a let in kan tha thawng deuh ding le kan lohma kal deuh ding khi a si i ma cu dirhmun zong cu phanpi in kan duh. Mah cucaah cun in atu CNF le Chin MP pawl kha voili tonnak kan nei cang. Cu voili tonnak kan neih cangmi ahcun kan i hruainak kan zulhphung kan i tlaih ding kan mu le policy ti si kaw cu vialte cu ceih si i mah cucu a voikhatnak a sacian te cu kan chuahpi i mah cu zero draft tiah min kan pek. A ruang cu CDF in an kan hruaitu pawl nih an hmuh ve rih lo caah hin zero ti kan pek. I vei sacian cu si ko nain ṭha tein ṭialmi khi si cang i atu cu anmah nih an van zoh ve cang i CDF myone kip le pengtlang kip phu 16 nih an van zoh ve cang i i chapter 11 tiang um. Kha chapter 11 tiang kha ni thung chung bak ṭha tein zoh ti dih rel ti dih si i chapter kip ah khan in an hmuh ning le an ruah ning te te zong ka chim dih a si. A ca chim dih si i atutan kan meeting hi duhnung ngai ngai duhnung ngai ngai. Atu bantuk hriamtlai vialte i pumkhawmh dih i meeting tuah hi atu hi a voikhatnak si ko. E, kha hlan kan rak tuahmi tete kha kan ti ko nak khin in hriamtlai lei kan ti nak hin le MP lei in tling lo ti bantuk kha si. MP lei in tling ah khin le hriamtlai lei khin ting lo ti bantuk kha si. Kanmah CNF tu cu a karlak ah ummi kan si tikah khat lei khat lei ah kan vai tel kho rih peng ko tu tiang ah cu mu cu dirhmun cu kan si. E tutan cu MP lei zong an tling, hriamtlai CDF lei zong an tling. Cuticun in kan van kalpi mi cu si. I kan bia hi ni thum chung zoh tikah tlangpui thu in ka van chim lai i sau ka chim lai lo. Za ah 85 hi cu kan lung ah hmu thiam colh ko ti te kha chim ka duh. Za ah 10 15 hrawng belte hi cu dannak tete le aa lawh lonak tete kha um pah i mah kha tu kha cu si awk te si ko tiah kan ruah. A bu min cu kan i thei hna le a minung kan i hmu tong bal hna lo cu. A biapi in in ṭawngpaing i myone pali i kan hruaitu pawl khi an thawngpang lawng kan thei hna i atu tan lawng na hmai ton in bia kan i ruah kho cu. Bante kan van i tlai hna i ruahnak tete kan i hal hna, bia kan i ruah hna. Dan bu atu i kan i hruainak kan phung kan lam te zong cu kan zoh ṭi. Cu tete an ruahnak an van chim cio tikah cun aw hiti ma rak ruah ve a ṭha tuk hi te kan rak ruah khawh ṭung lo hi hi kan timi tampi um. kan rak ruah ban lomi tampi a van kan pholang piak mi. Cun anmah lei zong a si ve ko lai ka zumh. Tin kan van ṭial tikah tampi aw a si ngai mu hi ti mu a si awk si ti kha tampi an rak ruah ve mi khi um lai ka zumh. Cu cu cun kan i tuah hna i cu kan i tuahnak ah za ah 85 hi cu kan i hmuh thiam colh tiah khan ka hmuh. Za pakua pahra hlei nga hrawng tu hi cu pe ding si i mah kha pe ding caah khan tu hi working group ti si bu kip in pakhat cio biachahnak tuah kho ding policy ah nan nan rinh bikmi chia ta diu. Cucu working group nih cun in atu i a tami tete ka timi kha kha mah kha kha van pehzulh hna selaw mah an pehzulh mi hmang khan in pathama mu cian kawl holh in cun in first draft kha chuak kho seh. Mah kha kha chuak lai i mah kha hmang khan in conference zong i tuah te selaw cu conference pi nih cun in council kha van dirh te selaw cozah zong van dirh te selaw ti saduhthahnak hin tu cu kal a si cang. Mah kha te kha ka van chim duh. Cu hlan kha cu CNF le MP lawng in kan i kan i committee lamang. Atu cu si ti lo. Myone Myone CDF tu cu an tang ta dih working group ca ding ah pengtlang CDF hruaitu pawl zong tang dih. Atu cu hi pali kan si cang. CDF ka chungah group pahnih te an um mah kha mipi lei nih van theithiam te u. Group pakhat cu myone myone pakua. Group pakhat cu myone a nei lo i pengtlang i a dirmi pawl pariat an um ve. Mah kha pariat chungah khan in CDF KKG zong khan a tel ve ti zong kha van chim chih ka duh. Mah kha tu an tang dih. I cu cun in rian khan van pe te lai eh ti te kha hmasa bik ah van chim ka duh. Cun in nan van ka hal fian ding ah nan van ka hal duhmi tete um sual ah atutan kan meeting van zoh ṭhannak te kha tlawmpal te van chap chih ka duh. I ti feedback ka ti lai cu tutan i kan meeting hiti hei zoh ṭhan hei hei ruah ṭhan ah khin in zeidah lang ti si ahcun in Chin dothlennak tuanbia um bal lomi hmun kip le a miphun kip le a pengtlang kip in a tling cikcekmi i ton hmuhnak i hmuhtonnak meeting pi a si ti khi a langh ding a si ti kha chim ka duh. Cun atutan i ralhrang an dirh hnu i kum hnih le cheu chungah a cawlcangmi hruaitu lutlai bik a lu bik bik pawl vialte an phan dih i cu lu bik bik pawl an phan dih tikah cun in kan meeting chung i an dir i bia an chim cio mi zoh tikah mi tha tho tuk. An rak fit tuk cio kan fa kan nau le an rak fawi lo taktak khi si. Makhate khi mipi sin a chim ka. Kei na hi bia ka chim lo voi hnih te lawng ka chim kan nau le biachim ngaih nuam tuk e. Atutan cu anmah deuh zong kha pek hrimhrim si cu. Kan nih CNF pawl le MP pawl cu voi thum voi li kan i tong cang i first draft kan ti. Mucian pakhat te zong cu kan chuah cang i hi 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 kan mucian cu si hi hi. Hi kan mucian hi kanmah MP pawl le CNF cu kan i ton pah ko cang tikah khan in vai kan chim tuk lo. Anmah lei kha caan pek dih si. Myone kip i hruaitu pawl kan fale pawl kan naule pawl an bia hi pakhat hmanh khi vai rem awk ṭha lo chap ding zong ṭha lo ti khi bia an chim kho. E ka lunghmuih taktak. An zapi te si ko. Mindat lei in dir an chim, Kanpetlet lei in dir an chim. Cun in hei ka hin in a pengtlang in dirmi dai te pawl, hei Zotung lei te pawl. Cun in khi kanmah Hakha Thantlang in hei Hualngo te pawl hi Tonzang tiang khi si. Cun in tutan cu season lei kan hruaitu pawl hi Tidim peng season in kan hruaitu pawl zong an va chim a ngei rua taktak. Mah khakha tutan cu hmuh si ee ti te ka chim ka duh. Cun an lungthin hi zoh tikah Chinmi pumpi lungrual hi an duh taktak. Lungrual ding ah hin in lam an rak kawl cio an lungre rak thei cio timi zong kha an bia lang dih. Cucu lungrualnak van tuah ding ah hin an lungthin innka kha zaza rak hong cia i lungrualnak van tuah ding ah khin kan ruahnak ning a rak si lo. An lungthin innka rak i hon cia tuk tikah khin in a har lo ee timi te khi fiang tuk in a lang. Cucun in atu bantuk caan ah hin cun in kan hruaitu pawl nih hin in miphun dawtnak taktak, mipi zawnruahnak taktak he lungrualnak he van kan tipi hna selaw a har lo hrimhrim lai, a fawi te lai. A fawi te ding khi atutan i hruaitu kip i an hmur an ka hin a lang ngai ti te zong ka chim ka duh. Cun an chimmi bia tete ngaih tikah khi khi pakhat le pakhat thiam lonak i soi phun i ti phun zong khi ni thum chung kan i al tikah cun ni zeimaw cang cu bia har deuh mi tete zong khi van i tel pah cang cu. Bia har tete kan phanh zong ah khin in an lungthin tiah pi cal tuk. Ah ziah cu cu vialte cu zeitin dah van leh ka ti ka ngai ko cu. Ka zoh ko cu ziar ah. Nem te le phei te khin an leh. Mah hrim kha zoh ah dawh tuk. Zeimaw cang an cun in ka ruah lomi pipi khi i chimnak caan te kha van phan tawn cu mah le ruah lo tukmi bia hna kha van chuak theu cu meeting na nana cu mu ni thum chung van si tikah khan cun in khi bantuk tete zong ah khin in an lungthin a ṭhawng an an nutling an patling ka ti lai cu khi tete zong ka van hmuh si ti te zong ka chim ka duh. Ca cun in atu i Min Aung Hlaing nih hi tluk in in ralhrang nih an kan thawh hnawh i hi tluk an kan tuahser mi ah hin cun in Chinmi lungrual ding ah hin in Min Aung Hlaing rim nih hin in i lungrual u timi lei khi an kan nam ti khin zapi nih nan chim lengmang mi kha si kaw. Mah khi caan ah hi bantuk hruaitu ṭhaṭha kan rak neihmi cu kan ca Chinmi pumpi chak le thlang nichuah le nitlak van i funtom ding ah hin caan ṭha bik si ko. A caan ṭha bik a si pinah a kan hruaitu pawl zong hi an biachim aw an ngeih tikah duh an nung. Cucun in tuanbia thar, tuanbia duhnung, tuanbia thar an kan ṭialpiak khawh hrim lai ti kha ruahchannak lianpi ka ngei. I an chimmi pawl hi zoh tikah tutan i a kan hruaitu pawl nih hin cun in cucu lungrualnak thar an kan phanpi lai. An kan phanpi khawh lo si ahcun anmah hi tazakhan an si ko cang lai. Miphun lungrualnak tuahtu i tuanbia tazakhan an si ko hnga. Hi tluk Min Aung Hlaing nih i lungrual uh ti i tuk le doh lio i lungrualnak tuah khawh lo kha cu caan ṭha caan rem vialte tlolh dih bantuk kha si lai. Mah cu pawl zong cu kan hruaitu te pawl lungthin le ruahnak ah tampi a lang ko lai ee ti te ka van chim duhmi si si kha ka lawm tuk ci vial in ka bia ka donghter lai ka lawm ee. Siseh kan i lawm. A ṭha tuk. Vei ah kan thinlung na van kan hliphlauter na van kan lawmhter taktak. Thawngṭha ti ti khawh si. Siahcun biahalnak ding hi tuzan hi biahal tete hi a tam lai caah khan update neimi kan um si le update van tuah ta si law. Pu Thawng na nei maw? Update a um rih lo hi moi. Update hong phan mi um rih lo. Deu hong phan ting han dek maw? Pu Van na thut dan te hi nei dawh na si. Na nei maw? Siselaw, uh, dothlennak ah an ṭhi le hlawn hmanh pei an thawh cu tiah maw uh, ticket KL Sangvung Salen CNF CNA hliamtuarmi ca dollar 100 PTLG tlangpi Melbourne khuasa hliamtuarmi caah ticket pakhat dollar 50 cucu update ka tuah khawh rihmi si kai lawm. Mm. Kan i lawm tuk. Um, keimah pakhat ka nei. Pu Paletu Van Rung Mang te chungkhar, Pu Paletu Van Rung Mang te chungkhar dollar 100 hliamtuarmi hna ca te ticket pahnih tinak te kan i lawm tuk. Ha petu hna cung lunglawmhnak langhter nak ah kan tei van beng usih. Dr. Bawi te update na van nei colh maw? Update ka nei lo. Ka nei lo nan pakhat khi kan hnu ah khan uh, ni hoi tial nu a hoi nu nih atu a thiam tuar mi hna ca i ṭhihni a hlut mi kha mah kha a um mi mah kha tutan i uh, lucky ticket lucky draw tuah tikah khan kha tel ve te ding si timi kha mu kha kha kan bia ka van ka van update than ma kha le a po mi ka kuat te ding mu kha kha ka sin nong phan lo i i kuat vi ma kha na hno cha khan thin hi po ding um ve te lai ki lucky draw tikah khan le atu ah hin neihmi mah neihmi lakah hliam tuarmi hna tuar zohkhenhnak caah khan a sunglawi deuhmi a ṭhahnem santlai dingmi timi paohpaoh cu hlut khawh a si ko timi kha ṭhen hi zong kan van hlut timi te kha update ka van tuah duh ve. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Cuti a si si ahcun tutan kan tuahmi ah hin phun thum si tinak si cang kha mu. Ṭhi le alep pakhat, kutkhih pakhat, ṭhihni pakhat, phun thum si lai. Mipi a rak cawmi paoh kha kha phun thum chung kha phun thum kha paoh khawh si tinak si. Hihi zeidah si? Ah, mah hi kuthruk. Ah. Kutkhih. Si kutkhih. Kutkhih. Oh, kutkhih mah hi si. Hmm. Si mah kha kutkhih si. Uvan nih mun kuat mi. Phun thum si lai i kha phun thum a tam ngai cu mu phun thum ti voi khat paoh i paoh ding mi ah khan cun tam ngai ngai cucaah cun a rak cawmi paoh paoh kho ding in rak i zuam cio. Ah, cuti si ahcun biahalnak ah kan van kal colh lai i ah Pope hi atunai i update na van kan pekmi chungah khan CDF hruaitu pawl an min lawng kan a min lawng kan theih tawn hna i an khawngsawng pawl min a min min lawng kan theih tawn hna i mui voi khat hmanh kan hmu bal hna lo na timi kha ka thinlung ah a van ka suk ngai i nan i pehtlaih ning CNF CNA kan pu le le kan pa le le CDF hruaitu taktak pawl hi hmunkhat ngaingai thutṭi taktak hi a rak tam lo tinak a si tinak kha a van fiang. Tikah kan ruah lo ning pipi thawngpang kan rak theihmi tete hna zong kha tampi kan theih ning bantuk zong rak si lo mi kha thil tampi lai i hi zawn ah atu i na hon chimmi ka dang hmun dang tete kan ralkap mino tete a fit mi tampi an hon chuahnak kong na hon chim i kan tha hon nuam taktak i i Hi zawn te ah khan hawihlan te ah pakhat te mah hi hi CDF CJDC ti bantuk i CJDC a rak kalmi leader pawl kha cu camp Victoria khan an um ko i khakha cu kan pu le pawl he i ton lengmang kha a si ko lai tikah khan kha bantuk zawn tete ah khan atu bantukin atu CJDC dirhmun kha teh atu bantuk thil nan hon tuah tikah khakha a piong le um maw zeidah a cang timi te kha chikat te ka van hal ta dawk. Tha tha cu cu te cu van chim fian deuh hau mi si. CJDC kha cu CG maha mei ti si. A biapi cu ral lei deuh kha si. I ral lei deuh si tikah ral zeitindah an rat, zeizat dah an si, zeitindah kanmah lei in kahdohnak kan tuah ṭhan lai ti deuh lengmang kha CJDC cu si agenda kha. Cu tikah khin cun in agenda te kha ralkap kong te khi si. Atu tam belte cu ral lei kong he nainganyi kong he hmailei zeitin kan ram kan hruai lai timi ka si tikah a rami pawl hi amah lei i ralkap lei lutlai zong an ra mipi hruainak lei pitu auchokyi ti si mu uknak lei a lu bik pawl zong rak phan dih tutan cu hoi khat ah khan in a tlawm bik pahnih pahnih rana pali rana paruk rana ni sa dih i mah khan an rak tling ka ti hnawhchan bik cu si i CJDC lio khu cu ralkap lei i rian ngeitu deuh an tong mipi lei i vei kha an rak phan tuk lo cu leng ah tutan kan meeting ah dannak cu nainganzi kong si tikah khan in ma tak ma lai tak kha biatak tein an van chim an van phuan cio an hmurka kan van theihmi kha lawmh umnak bik cu si. I maka khan khi anmah le myone cio maw pengtlang cio maw mipi lak i an cawlcangh ning le mipi sin i an rianṭuannak te tawifiannak te zong kan van chim chih pah dih cu. Kha tikah khan in duh a nung tuk. Anmah le an mipi cio ah anmah le hmun le hma cio ah fek tein mipi an hruai hna timi te kha a langh tikah khan in mah kha zong kha si. Cun tutan i kan nau le mi hmai thar kan hmuhmi tete hi a cheu cu CNF camp cu an phan pah ko. A pikpak tete in mu pikpak tete in phan. Cun lu bik deuh si loin van dawttu deuh ti bantuk zong khi an tam a meeting a rami hi. Atu tan bantuk hi cu hruaitu a lu bikbik pawl an tling lo. Cun tutan kan i dannak cu MP pawl zong an tling cu. MP lei zong an tling, mah le myone cio MP an tling bak. Cun CNF upa pawl zong cu ka chim cia kha si. Cu tikah cun meeting a muisam le a huham ka ti lai maw? Aa dang ngai. A voi dang meeting he aa lo lo, aa dang tuk. I makate kha ka chim duhmi si kha ka lawm. Mm, mm, mm. Siseh, kha midang biahalnak ding ka caan ka van pek hna lai i. Pu Thawng, theih sit van tli ṭhan ko ca. Ema hin na bang hoih ṭho lai ti kha ka van ruah pah le. Ah, tuzan cu zei paoh kan hal la pu le zei paoh kan hal ko la le na ka chim thluahmah ko lai mu. Ah, nih a van chim cang bang khan kan ral dohnak hi a lungdongmi zahzet, thachiami zahzet, kan kal khawh dih ṭung lo, kan tei ṭung lo tiah timi zahzet kan um. Cun cu chungah cun lungdong lo tein kan tei hlan lo, kan i hnek mal lo ah hi hna kut tang i nun chung um cu si kho lo tiah tuvau rawng bantukin a um hmun tein che tiah si khawh tawk tein rak hne kha um si ve. Khat khan kan ralkap zong kan ralkap le hna chung lila zong uh, si kho ti lo tiah ramleng chuakmi zong zeimawzet an um. Khati khan thil kha si le kan sining hi fian tawk harmi cu fiang thluahmah ko seh ti phun in uh, a ummi hi vei ah kan um pah cio pah cang hna le zei paoh kan hal ko tuah lai tuzan cu. Pakhatnak ah atu na van chimmi chungin working group pawl nan na chiah tami hna kha a caan nan pe hna maw? Hi karlak hi karlak ah hi working group pawl nih hin uh, hi thil pawl uh, zei kan ti lai uh, zei zulhphung kan ti la maw? Kha zulhphung ding pawl kha zei can dah caan nan pek hna, a caan nan pek hna cun timi kha pakhatnak ah van si selaw ti. Cun kha conference bantuk phunpi in tuah ding nan van timhmi kha teh zeitik hrawng ah khin thla a tlam va tling kho selaw timi nan ruah chih pahmi cu um ṭheo lai tiah kan hei ruah i mu. Mah kha zong kha tlawmpal va kan fianter chih te law ai pehmi si mah kha biahalnak kha cu. Mah cun pakhat khati nan meeting chungah nan tling ngai va si i peng khi kannih Chin miphun cu vei hmanh pengtlang cu van chim lo in myone cu van chim lo in a khua kar le khua kar hmanh khi kan thinlung a khat lo caw. Khua khat le khua khat khua khat chung hmanh ah kan thinlung a khat lo caw. Na van theihthiam tuk ko to. Oh, kan duh ning kha a ho hmanh i lawh si lo. Kan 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 ruah ning kha a ho hmanh i lawh si lo i kan duh ning kha myone pakhat le pakhat chinchin cu pakhat kan lo la lo ti fiang. Le hi ah ka van hal duhmi cu zeidah si ti si ahcun hi chungah hin teh kan na fu hiti nan meeting nan zoh tikah kan na fun khawhnak bik a si ko a si si ahcun kan nih myone zong kan si ah tahchunhnak ah Matupi kan si ah Mindat kan si ah Kanpalet kan si ah Hakha Thantlang kan si ah kan na fun khawh deuhnak si si ahcun kan duh lo tukmi zong kan na ṭhumh deuh hau ko hei ti bantuk thinlung an nei kho maw? Cun CNF lila nih teh ziah CDF pawl nih hika pengtlang nih hiti deuh an ruah si si ahcun hiti deuh hin kan thinlung kan i ṭhumh ve awk si ko lo maw timi khuaruahnak teh an nei chih maw timi pawl kha a van kau deuh men lai natein khuazia na kan thiam ngai ko lai tiah ka zumh le mah te khan nan meeting hawih in na hmuh ning te kha van kan ruah chih law ti kha ka van hal ta duhmi si. Se se ah thong ka lawm ngai. I atu nai van na van ka hal mi point hlan ah khan in caan van rauh tikah timi bia te kha tlawmpal te van chim ka duh. I Kawl ralhrang nih hin in a ti pengmi cu mipi cu a thla in maw zeimaw zat a kum kum khat maw kum hnih maw a si lai i an lungdong te ko lai i an ngol te ko lai ti len hau lo ti khi Kawl ralhrang pawl i an chim pengmi bia si. Mah kha te kha mipi lei zong nih kan theih ngaingai hau. I mipi lei cu sound rau lai lo. Chikkhat te ur an tho lai an dai than ko lai cu ti khi ralhrang pawl nih an bochan bikmi mipi cu kan tei ko hna lai cu ti anmah le anmah tha an i peknak i an bim an bi an an bim tung bik a si peng e ti te zong ka van chim hmasa ka duh. Sanain in Tainda hriamtlai pawl hi Kachin Karen kan unau pawl hi zoh usih law kum 70 kum 80 eh kum 60 70 an doh cang nain Kawl ralhrang pawl i an ti ning khan a rak si naisai lo. An ṭhawng peng ko, an ṭhawng peng ko. Mah khate kha kanmah Chinmi zong nih kan theih peng ding ah chim ka duh. E kan mi cu biatak te ral i ka van i peih hi Chinmi cu hi kum khat kum hnih te lo ko si cu. Kanmah CNF cu kan rak dir ko nain ral taktak kha kan hau tuk lem lo nai ngai zing kal deuh ko si rak ti ka si. Ral chung taktak kan van luh hi tu hi kum hnih le zeimaw te hi si ko hi. Mah khate zong ka chimmi mipi nih kan philh lo ding te khan chim ka duh. Mah cucu si selaw. Cun atu lio dirhmun ah Kawl ralhrang pawl dirhmun zong khi misiar in zoh peng hau. Mipi nih kan dohmi hna hi an zeite hmanh poi rua lo ti phun in ma ruat sual lai upi. An rak cei tuk cang, an rak cei tuk cang. Mah te kha mipi nih kan theih peng ding a chim ka duh. Media kan hmuh ko hi ta nichuah lei ah zeitluk na ral an sung, zeitluk nan thin lo, zeitluk nan beidong Kawl ralhrang pawl dirhmun a tampi ka chim ti le media nan hmuh kan hmuh cio ko kha. Mah kha mipi lei nih kan theih peng hau. Atu cu ralhrang ralram rong an sung lo cu anmah ralkap chung ko Kawl holh van i hlan ah cu tapian navy ti si cu. Anmah Kawl ralkap le ralkap pawl ca an i kuatmi le an chungkhat pawl ca an i kuatmi pawl vialte cu mipi sinah rak phan cu. A zeitin ralkap chung in an chungkhat an salaw lai an pasal le pawl an chuah khawh lai ti lo te poi ca an i ku peng dih ko khi. An lungthin hrim khi ralhrang ca ral doh hrim ka um ti lo. Zeitin na kan tlik tak khawh lai, zeitin na kan zam tak khawh lai ti lawng te si. Atu cu donghnak bik hoi na cu nizan ti ni hrawng kan van theih ko lai kha. Eh ralbawi pawl kha an za thu kha he an an rian kan thlen hna pakhat an phuah thul an thlen thul. Zeizat an thlen hna zong zei hlei si lo kha. Anmah kel si thiam peng ko. Ati awk an thei ti lo. Atu cu Kawl ralkap pawl chungkhar sahlawh pawl hrim ramleng a chuak hlah ti si kha. Anmah siyung cheu nih awdan chuah cu nizan ah khan in nizan mati ni man chuah cu. Ralbawi he bucin cunglei papaoh bothum in cunglei papaoh chung kha salo rim khalei ram man ah ramdang chuah lo ding. Passport i ser ma chuak ci cet lau ci. Siyung cheu i thok khan sa lak lo in khoi ka man ah nan chuak kho lo ti si kha. Cucu anmah chung i an i vei ning ka zoh tuah law an i tlaih khih ning ka zoh tikah an ning ti cang cu. Eh khai ka ka hawile nih an ka tlik tak dih ko lai hi ta. Keimah lawng pei tan dawh ka si cang hi ti innka hem khun phun kei va hren phun ka si cu hohmanh leng chuak lo ti kei va hren phun ka si cu. Cu dirhmun hna cu an phan cu. Cunin atu nai hrawng i mipi lei i eilin chiti le eilin zuarmi hna tiang vialte phaisa thlengmi hna vialte tiang an tlaih in khi hna cu facang zuarmi zong an tlaih chiti zuarmi zong an tlaih. Cun Kawl ralkap company na chuahmi beer ti bantuk Kawl ralkap ralkap company Myanmar Upain Limited i chuahmi thil phunphun zong kha dawr kip ah nan duh zong duh lo zong nan zuar lai ti seh tu kha a zuar lomi cu dawr ah chia lomi cu kan i tlaih hna lai ti seh tlaih luatnak ca Kawl company ralkap company nih chuahmi thil te kha dawr kip ah a hmai bik ta kan hei chih peng aho man an caw hlei lo cu ka zuar ko ai mipi nih an ka caw lo ai ti si cu kha dirhmun kha mipi nih kan theih peng le kan zoh peng ve kha chim ka duh. Cun cun mipi lei zaangfah nawl ka van in duh ko hna. Kan ral hi a cei tuk cang hi timi te khi kan chim lengmang ko lai. Tuzing zong ka chim chim than si ko seh. Ralham tlak hlam vialte kha ka chim peng ko si. Ma cu cu dirhmun cun phan. Mi cheu nih cun in tu hi na ngai in kan tung tat piak hi ta. Kum thar man phan ding ha me ma timi pai um cang hi ama kawl lila. Hi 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 kum thong ni le kum 20 kum li hmanh an phan ṭung lai lo hi hi an tatui an ralkap chung le an ralbawi pawl chung bia le hla hi anmah tluk in tluk dawh i ngal dawh poi si cung si ko ṭung hi si cang ko ṭung hi an ti. I ma cu te zong cu mipi lei lungthin ah khan in a thar in thazaang laknak ah van hmang law ti te kha van chim ka duh kha ma kha ba hmai thi te tlawmpal van tlang ka duh ter ka duh se cu pathawng na van ka hal mi lei tu kan van lut lai. Atu kha Chin Khawngsi cu kan van kalpi cang le nithum chung a tangmi rian tete kha a tangmi rian kha tam lo kan upadi kha camhai hmai 20 hrawng si za ah 85 kha cu kan lung aa rual cang kan i al ti lo za ah 10 hlei nga hrawng te kha tang mah hrawng te kha tu kha working group nih an van kan pe piak lai Cucun in a sau rau ti lai lo ti kan ruat caah a ni tuk ha lo a di tiang van tuah ti si ko. A di tiang van tuah ti si le zarkhat hmanh a rau lo kho men ti khin in kei cu ka ruah ko cu zarkhat ma zarhni ma di lai ka zumh ko. Ma kha a di ve le kha le zeitin dah ngila khan kan tuah lai timi lei kha kan phanpi si te ko lai. Cu atu bantuk i ton hi a har ngai. Cunin anmah le bu kip i a lu bik pawl le pachahnak tuah kho pawl kha tu an tang dih. I kha pawl kha ka hin a sau um zong khi a ṭha lo. Mah le hmunhma cio ah mipi lei rian a herh ngaimi minung pawl lawng te si, upa pawl lawng te si. Cun a caan zong ka tu duh hlah usih, ran khawh chung van kan tuah piak ko u ti kha an kan timi cu si ti kha kan leh duh. Cun in lungrual cu kan duh taktak i Mindat Kanpalet lei kan unau pawl zong khi biatak tein nikhat ah agenda kan i ceihmi pohmah a paih le kan i ceih cu a paih le kan i ceih ah hin an duh lomi bia si hmanhsehlaw a thaizing ah cun Mindat he Kanpalet he an van ṭhumh thlak ruahmah ko an van ṭhumh thlak zuahmah ko ah zapi lungrualnak si ahcun ee nanmah duh nei kan i hrawm em van ti ko cu a paih le kan i ceih tikah ah a paih le kan ceih ahcun in ah kan i al ngaingai o chim cio cu si ah eh zei kan lawh lai tiah khatalei cun in lau ding khin um hmanhsehlaw tha te khuan ruat tikah an van ṭhumh ko ti te ka chim i cucu lei cu kan hoih ko lai ti kha keimah zong ka ruah ni si amah kha Mindat Kanpalet lawng ka te lo kanmah Hakha Thantlang si zong ah Falam Tidim lei Sizang lei si zong ah cun kanmah Hakha Thantlang si zong ah a herh ahcun in lungrual dak ca ahcun in timi lungthin te ka can nei ti ko ai ti ka van leh duh i cun kanmah CNF hrimhrim zong na cun in ah miphun caah hi cu zici cang ti si ahcun in ah kan ṭhum lai ti kha cu hi ruah peng si kan nih cu mipi kha number one salai party kong kha cu number two salai ti kha kanmah kan kalpi tawnmi si i mipi ca le party ca ti bia ra selaw mipi ca kan hmaisa lai ti kha si tutan zong hi hi Chinland Council kan tuahmi hi CNF Bahu Committee kan va chahmi he kan va chahmi he cunin aa mil lo Bahu Committee CNF ah si khawh chung sawm ding kan ti nak khan in khattelei nih a sawm mah i hruainak dihlak ah cun si kho lai lo rianṭuan ṭi ding in van kan ti ko u an ti tikah CNF zong nih A an ti colh ko kan president zong nih khan kan chairman zong nih khan a sia sia lungrual cu pei kan duh cu ti bu committee kan ma kha rem ko cucu a remmi a CNF upa ho man nih kan holh lo sia mipi lungrual cu pei kan duh cu ti si ko ca cun khat lei khat lei ah lung rak i ṭhumh la kha a um thluahmah cang ai ti te kha kan leh khawh tawk siseh kha ka lawm. Ah, ṭha tuk, ṭha tuk. Lawm tuk, Pu Mawi. Mah vial kha van si rih si law. Hawi le dang nih an duhmi rih hna law. Pu Van, nangmah caan. Lo siseh, vai ah ah mipi lei in biahalnak te um le pauk lei awk a ṭhat si ahcun mipi lei biahalnak te uh, NUG chungah hin dala nan um ti hi news ah hin a chuak ngai. Mahi ah hin NUG kong hi uh, na theih mual uh, hong kan ruah te law ti kha a pakhatnak ah uh, mipi lei halmi kha ka van in hal ta. Cun atutan meeting ah 85% cu uh, kan lung ai rual ko a tangmi te hi na van timi zawn te ah khan zei zawn bik ah hin dah nan lung hi ai rual lo cem timi chim awk a ṭha hnga maw? Atu na van ti ah khan cun a paih le na van ti ko nain te a paih le kha zei si ti kha kan fian lo caah mak te kha mipi fian awk tein chim awk ṭha mual tal ma cu si ko. Ṭha van kai lo me ka lo me. E NUG kong kha ka chim ta tuah lai. NUG khi kum thong hnih le kum 20 thim lak i MP pawl nih hruaimi cozah an si. Annih khi Kawlram pumpi cun an kalnak hin in anmah kuttang ah khin in tain le pine 14 timi khi fekfuan in um lo cu. Atu Min Aung Hlaing nih khin in a teimi cu Min Aung Hlaing in sikhawng si khi a tang ah tain le pine 14 ka um dih cu. Ahodah vunci chop, ahodah zei vunci, zei vunci ti ka um dih cu. Mah cu Tain le Pine 14 cozah cungah khan in Sikhawngsi cozah khi kan si. Min Aung Hlaing khi Wunci Chok ka si ti si cu. Khakha ram pakhat i a tungtlang kalpi ding cu si. A si awk ding zong cu si. Mah khi khi tiang khi tu khi an kan tuah kho rih lo NUG. I mah khakha an kan tuah kho rih lo i mah kha NUG nih cun in tuah cu aa zuam ko. Atu i kanmah tlangcung hriamtlai ah hin in Karenni khi cu cozah va dirh cang. Karenni Karen zong kha Kotu le Pine te dirh khan i tim kanmah Chin zong hi zeitik an dirh khawh lai ti khan an kan beisei ngai. Tutan kan meeting zong hi an bei ngai. Beiseinak lianpi he an kan hngah. I NUG hi a chunglei pi hi kei cu ka thei tuk lo i a biapi cu ramleng i UN maw ramkip i Kawlram mipi au aw kalpi deuh khi atu khi fakpi deuh fak deuh khin in an kalpi lio an kalpi mi si ko ti te khi pakhatnak ah chim ka duh. Cu pahnihnak ah cun in amah time pasarih i PDF pawl khi tak tein atu khin dirter hna. Sanai time pawl PDF pawl khi time in an ti hna lo tu khi direct in in NUG i ka ko yun jin khan tlaih hna i time kip ah cun tu khi an dir cang. Time pasarih ah cun in an dir dih cang. Hmanhsehlaw Sagaing Daing e Magui Daing e timi ralkap thennak khi cu an tuah lo. I Babel te cu time data ci ka pathum in kan then mu. Vai ni vai ma NUG le kan ma Tainta le Kawl Kawl MP pawl he UN UNCC ti lai cu NUCC NUCC ah cun ralkap lei khi cun in then thum an kan then. I makha zawn te ah khan ka van lak duhmi cu PDF pawl cu um ko nak hin in an then lo. Cunin Kawl ralkap Kawl miphun kan unau zong hi Kawl tat Kawl miphun ralkap timi khin in an dir lo. Tainta hi cu kan dir dih cang sakaw. Atu khi anmah chung zong ah khin in kan dir lai ma dir lai lo. Zeitindah Kawl ralkap Kawl miphun ralkap hi zeiti pungsan in dir zeiti muisam in dir a that lai ti zong khi an alpa ri ngai ma kha media zong nan van hmuh cio lai dah ka zumh. I ma kha si i NUG lei hmalaknak kha cu tampi chim ding ka nei lo. Sanain kanmah tlangcung hriamtlai pawl he khin cun in mah kha tlangcung hriamtlai mipi nih kan theih ding a haumi cu NUG kuttang kan si lo. KNU si ah, KIA si ah, KNPP si ah, CNF atu i kan dirhmi Chinland Council, Chinland cozah si NUG kuttang kan si lem lai lo. Ralhrang kan do ti lai. A thar in union tu kan dirh ti te lai. Mah ta khan ruah ding ka si. Union dirh ti ding ahcun hohmanh kan lungthin um dih. Sanan anmah nih order duh paoh van pek i tin tuah tin tuah hlah timi ka cu tlangcung mi le NUG karlak ah khin in kan kut tang nan si lai, kan kut cung nan um lai, kan cung nan um lai, tang kan um lai ti khi i ti nak um lo, rian kan ṭuan ti lai ti khi si. Mah kha te kha mipi lei nih van theihthiam ding te khin in chim ka van duhmi cu si selaw kha cu vial cun na ka halmi kan leh kho dik maw ka thei lo kha ka lawm e. Si maka zong kha mipi halmi NUG kong kha si i kei a pahnihnak te kan halmi tu kha cu 85%. Okay, okay. Ah, lungrual ah timi a tangmi te kha. Ah, ah. Ole ole maka kha si maka kong kha ka di almi a um. A biapi bik cu CJDC tiin an kan dir tikah khin in hriamtlai phu 17 kan si. Myone pakua phu kua kan si lo, phu 17 kan si. Phu riat pawl hi zei bantuk dirhmun an dir ve lai ti kong kha si. Kan MP pawl, Chin MP cheu pawl na khan in MP an tlinnak hi myone aiawh in Pine hluttaw ka si pine aiawh in in ne pi ro ah amyota kuzale ka si pitu kuzale ka si ti si ma cu myone in kan tuah lai ti si. A hriamtlai pawl nih hin myone basin in vai ralkap khan rak dir cio lo. Anmah le hmunhma cio khan in rak dir si. Pengtlang zong tel si, myone zong tel si, 18 17 kan si, CNF he 18 kan si. Mah kha kha mah kha hmang khan in atu i kan dirh ding Chinpi thawng hi Chingwi te ta dying reform zong si lo, Chin Pyine reform zong si lo, Chin Hill timi Chin Tawng dying reform zong si lo, Chin Pi Thawng atit kan kal hi. Chin Pi Thawng atit kan kal caah hi hriamtlai phu hlei sarih a ummi hi anmah le hmunhma cio ah local government Detantara asuya timi nawl ngeihnak kha nei cio hna selaw. Ma cu detantara asuya ahcun in nang na lian hlei eh kei ka lian hlei eh ti khum hlah seh. Tantu tein um selaw. Ma cucun in kan kal awk a si ti kha kalpi a si. Ma kha kha myu ne inn in a tlingmi MP pawl nih ma cun duh lo. Myu ne pakua in an ti peng. Ma cu te cu kan almi si ti te kha ka van in leh khawhmi siseh kha ka lawm. A hnoksak ngai lai ta aw. Si si. A let hna ni let ṭhan te lai mu cu. Kanmah CNF nih khan in hi cu a si te ya si kawl holh van i hlam pau si mu. Zan ti ni phuah cop si lo. Cun in cu khuinzi kha khuinzi um a um i ti vei van van dir ding bu zong khi si lo. Ralhrang doh a herh le cangka rak dir cio i rak doh cio si. Hi phu hlei sarih a ummi hi cu khi a um bakmi si ko ee. Um bakmi cungah hin in kan kal hau ko ee. Chinpi thawng ti cu si cu. Cu Chinpi ne kha zeitin reform kan tuah lai ti zong si lo. Chinwi te dah dain zong ka si lo. Chinpi thawng thar in kan kal lai ti kha si tikah hi cu kan ruah a hau ko ee ti kha CNF lei kan dirhmun zong kha si cang. Cun in local mipi vialte zong nih mah kha kan cohlan. Madabi ah Thantlang i a ummi kan si ah khan cun in Thantlang CDF an um, Zophei CDF an um, Lautu CDF an um, Mara an um, Matu si ah cun in tikhan an um ve. Kha pawl zong na khan in a si awk si ko mi hi a rak um hrimhrim mi si. A khuinzi ruang la zei ruang ah vei phuahcop mi si lo ti kha an chim ve. E biapi in a duh lomi hi kan unau hna lakah hin in Mindat le Kanpalet kan unau khan si. Cun in thlanglei vei ah myone pali MP pawl khan si ve. Sanai nikhat kha kan i al bak. An i hnihnak ah khan an ṭhum. Ah si ko ee nan ti ning kan hna tla ee. Myone le data khan um ko si lo ee tiah Mindat he Kanpalet he zapi duh ning kan i hrawm e an van kan ti ṭhan cang i kan i ti kho cang ti te kha ka van in leh duhmi hna siseh. Ah, vei ka van tan ta la bu moi ma chu chu har tuk la se ta o chu a foi bak lo ding a foi bak lo ding mi biachahnak se le tluang tein kan van kan van na lim kho na van ti le zeitin khin na van chim ti la ka ka thaw a chuak pau hua lo na van chim man kan a tha Ah, cu si a tha tha pa thaw. Hi hi cu amyo ni le data kha dang te um se ti si tu zong working group ah hinin 32 kan si 32 lakah hinin myone CDF in pakhat cio nan tang lai ti san tang. Cun data in in pariat sela data in pakhat cio tang ve ti san tang ve. Cun kanmah CNF in panga kan si. Cun in MP pawl kha myone pakua in MP pakhat cio ti kha si kan zapi te kha 32 ding kan si. I working group zong ah hlan MP pawl in kan TP ning ah khan cun in vei CDF khan in phuai kua lawng nan tang lai phuai hlei sari tan ha lo ti bantuk kha si cu tu cu phuai hlei sari tein pakhat cio tang dih cang ti nak si cu ei kha ka cu kan i phisin kho cang ti te kha din kan ruat ko si kha ka lawm. Ah cu zawn te cu vuai lo awk nan tha pah ve lo le maw hrimhrim in ah hiti van kal van ruah ahcun Tahchunhnak ah myone pi pakhat ah kuzale pakhat khan kha va va si seh law data i kan van base tik ahcun tahchunhnak kanmah Thantlang peng ti usih Thantlang peng ah Zophei an um cu mu Lautu an um cu mu Thantlang CDF an um cu pathum an si cang lai cu te ko. Si si. Mara va sarih ca Mara CDF se pali Zotung Se hoi lai panga. Zotung si cu dai si cu. Dai oh. Cunin chaklei ah Hualngo si cu. Sizang si cu. Zangiat si cu. Oh. Cucun tu khi pakuan si ve cang. Data pawl kha data data kuzale kha pakuan si cang tinak si cu mu. E myone pakhat ah pathum hna an ra cang cu ti data i a kal tikah cun. Hakha kha pakhat oh si Hakha kha te pakhat in Mara ma pahnih Mara kha pakhat si ve. Hakha Tin kan kan rel piak tawn hna lai mu. Dai si cu dai khi thlanglei myo ne pali ah khan in an i tel dih an mipi khi thong sawm nga leng kan si an ti an mah na chim lak ah mu. Dai si cu cu tlawmpal van cho deuh si la Mara si cu cu Zotung si cunin Lautu si Zophei si cunin saklei ah Falam peng lei ah Sizin si cu cu Zangiat si cu cun Hualngo si cu Falam peng ah khan Hualngo le Zangiat si Tidim peng ah khan in Sizin si Omat khan in van ruat te u law. Oh. Si si si. Ah nan el nan el ko lai. Si ma kha si. Atu data na van timi hi myo noi su deuh an si te si am um ding cu. Pengtlang kan ti lengmang mi cu si ko cu. Ah pengtlang ti ah hin in mah kha lawng lawng data lawng lawng ka salo na bia Falam peng kan timi hna zong kha um thiam. CDF Falam peng CDF CDF pengtlang Tidim peng a kal tinak si ko cu. Pengtlang ti tikah khan myo ne he data khan huap dih. Tlang hi kanmah tlang pawl zanak tlang ah Zophei tlang ah Lautu tlang ah timi tlang khi peng timi khi myo ne khi si. E Matu peng, Mindat peng, Falam peng di khi si. Peng le tlang timi khi mu myo ne he tlang he kai huap mi khi si. CDF hlei sari aa tel tinak si cu. CDF base in an ra tinak si ko cu. Si ah el mawh lo te cu si ko. Hakha Hakha cu anmah Hakha hi pakhat a si ve lai ti. Senthang kha Si anmah hi Hakha hi CDF Hakha in an um i anmah chung pio cun van theih bantuk in Senthang kha tlawmpal te kha a dang in dir kan duh a ti ve mi khan um ve. Anmah chung zong ah cun an i ceih lio pi si zeitin dik upa te nih an ti te hna lai. Anmah chung zong kha bia le hla tete ka cun van theih pa len tawn ko lai kha. Ah vai te pakhat te CNF kha paruk lawng paruk na ti ma? Panga. Kanmah CNF in panga si. Panga. Cucu bahu sung phetchet na CNF center sung phetchet ning a si kho maw? Si si si. Ah kan pukul kan GS 1 nih kan AGS 1 nih kan hruai lai i AGS 2 Pu Thet si keimah ka si lai. Cunin Pu Nai Thung si lai, Pi Lengki si lai i panga kan si ko lai kha CNF IO cunin. Oh. Atu data le myo ni cun te pazat cio dah nak ra. Pakhat cio ti cu. Pakhat cio ti. Pakhat cio. MP pawl zong kha myo ne pakhat in pakhat cio si lai. Cunin myo ne CDF vialte zong kha pakhat cio si lai. Cunin atu i data kan timi kha pakhat cio si lai i kan zapi phone na khan 32 ding si. Mah belte cu media nan van theih bantuk khan in Falam CNO aa timi kha meeting a voi li nak tiang hi cu thatho ngai in kan telpi nain tutan in kan telpi kho deuh lo sinain sawm ding ti kha ti kha tutan ah biachahnak tu a si. Cu Tidim in ZFU Zolen Federal Union ti mi si tu kha ma kha kha van tel kho lo kha hlan meeting cun kan telpi peng ko lei maw laklawh nak kan nei salai i chalo kan tling. Ah hi ngai um ko. Van thlak van thlak cio han nom deuh rua. Vai van thlak cio ma kha kha thlak pa ding si o van thlak pa cio ding si. Si ma kha a program phun bantuk te i khati van kala khan van lak lo phun si le van thlak cio nom deuh rua le Dr. Bawi he kan van tan deuh rua sihmanhsehlaw kan i tu po ka rak na chia chung ko le la. Dr. Bawi kha van i tet ve tawn ko. Si. Thlak van i thlak ve ko. Vei ka na van chim pa ko nain pu ma kha kan ngaih la deuh mi hna hi te ko si law a fawinak cun Mindat le Kanpetlet lei khong hi an si kho deuh te lo men kho ti khi kan ruah dawmh hna ruah dawmh sawn mu an thin zoh tikah an tha tho ngai ko na hin hmu maw anmah kha min thlir deuh man la ko duak ning law. Si si an tha tho i a voi khatnak i atu lai i a pai pali nak Chinpi ne Kumyo ne base kan tuah lai lo CJDC phui hlei sari base kan tuah lai Timi khan kan i al ngai hna cu. Annih zong cu kumio ne in kalpi in duh ve cu. Cunin atu i data phuai riat le CNF na cunin zia kumpi kum hnih le ti poi thi he hnai he ral an do ve cu. CJDC ah poi phuai hlei siri kan um cu. A zeitin dah hi hna hi recognize tuah lo le ti hmapiu lo cu si khawh lai van ti tikah khan i khua an van ruat ve cang kha. Ani khat ni cu fak ngai in al ko. Ani hnih nak ah khan cu nin a si ko e nan chim mi kan i hrawm e. Kan phan mi tete kanmah chungah cucu kha kha um ve sala ti kan phan bia si ko e rak kan theih piak thiam lo. Zapi biachahnak kan i hrawm ve an kan ti ṭhan ko. Ṭha tuk, ṭha tuk. Si, Anmah chungah khan vai um ve cu. Mindat chungah khin in vai um cu, mun an um cu, kang makang an timi khan um cu, dai an um cu. Kha chungah khan in zeitimawt um sual ti kan phang i ti te khan chim i i mah kha te cu mipi lei zong nih an aw an te kha van ngaih piak cio si a kan i theih piak thiam tuk hna. I buai lo ding tein nan um khawh nakhnga lamkip in kan i bawmh cio hna lai ti kha zapi lei nih lehmi cu si ko. Si si. Ka van tenh ta duh ve mi cu tuan deuh i ICNCC timi kha te atu atu dirhmun hi tu council a hong dir tikah hin khakha a dirhmun a si cucun tun deuh na chim khan NUG kuttang zong kan um lo. NUG hin te atu an pehtlaihnak neih ai tim maw? Tu hi council nih hin mu Chinland Council nih hin khakha zeitindah mah hi kongkau he khi timhlamhnak a sining ti pawl kha van fiang fiang deuh van theih ka van van hal ka van duh ngai. A ṭha. NUG he pehtlaihnak kan nei. Kanmah CNF hoi hna cu NUG he ralhrang kan do ti lai tiah min kan thut cu. Hi ralhrang kan do ti lai ti khi si. Kan kuttang ah nan um lai i nan cung kan um lai i timi pakhat hmanh um lo. Ralhrang kan do ti lai ti khi si ko. Cun kan zapi te lungthin ah hin in union kan neih hau, union dirh kan hau ti khi kan zapi te lungthin a ummi si. Hriamtlai vialte nih. E anmah NUG zale zong nih an chim ko khi. Tainda hriamtlai pawl hi e kan kuttang an si lo e. Kan cung zong an si lo, kan tang zong an si lo. Tlarin ralhrang kan do ti ti khi ka ko yun chi pa nih Tirin sa sin lim puai ah an hal ti ka zong khan a leh pa lamang ko hna khi. Mah kha te kha upa te nih van theih thiam a hau rua tiah ka ruah. Si mah kha te kha si. Cun pakhat cu zei na van ti ICNCC tuan deuh ICNCC si Okay okay oh oh ICNCC kha si ICNCC kha kanmah CNF kan upa te nih telpi in 2021 thong ni le kum hle kum 20 kum khat March ah khan rak dirmi si. Atu Chinland Council Chin cozah dir phanpi te ding in rak timhtuah i rak dirmi cu si. An rak dir i a chung ah van i telmi ah khan in nainganyi party pawl kha van i tel. Cun in civil society timi kha tel. Hriamtlai si lomi NGO pawl khan a tel. NGO pawl le nainganyi party a van i tel tikah khan in kum khat le thlahra chung meeting an tuah i an kawl tung lei in phan lo. Khi a process kha a kal lo. A kal lo. Anmah lam mah khi i anmah lam mah kha cuticun ka ruah ning ka ruah ning ti khan i chim khan in caan a di ko. Cucun hi caan poi laka di hi kum khat le thla kan rau cang hi teh. Ti i CNF kha kan kan chuak. ICNCC cu si ti lo. Kan ti kan chuak. I atu cu takhan in an um ve rih ko. I Chinland Council hi van dir kho u selaw Chinland Council le cozah van dir mi nihin in ICNCC rian ka zoh ṭhan lai i a herh ning in in pe awk ṭhami tete pe lai, rem awk ṭhami tete a rem lai i NUG he aa pehtlaihnak te zong kha khi tikah a herh ning in biachahnak tuah si te si tiin ruah si upa te nih tu I ICNCC kha cu ruah tikah NGO phuai nih a hluan mu deuh ngai. I NGO phuai nih a hluan mu deuh cu pinah Ramchung i CDF myone le atu data i CDF pawl an i tel lo cu. Mipi a tlai taktak ni cu hi hna an si cu. CDF myone le CDF data pawl hi mipi Chinram a tung le vang mipi a tlaitu khan si cu. ICNCC na tel lo cu. Man ca cun a si kho lo le tuai cia lo mi si rua tiah ruah si caah a thar in hmalak than si ti te kha kan leh khawhmi si seh kha. Si te cu a van ka van fian tuk lo mi si ka tha ngai. Le um tining cu ICNCC nih hin Chinland government dirh ding hi a rak timh cemmi kha a si i atu Chinland Council a van dir tikah cun ICNCC i a dir hnawh chan cu mah hi rak si tinak a si ko lo mu tu na van chimmi ah khan kha cun ka Si si ICNCC hi hi Chinland co Chin cozah dirh te ding in dirhmi si cu. Kum khat le thla man kal tikah a zei cu tlam pakhat zong kha hnatlak tinak bian la kho lo cu ani al nak di peng ko cu. Atu Chinland Council process cu zoh tu hi camhai hmai 20 leng si. Poma za leng si. Thathum ah pa hi hnatlak tinak lak khawh colh ko hi. Cu cunin khi tuah duhnak i biatak deuhnak te lei kha ka rian kalpi hau. Kha ti si lo i cu cu kan tuah le ti NGO phun in khat lei khat lei project project hei tial i proposal hei tial i kuat phun luk lak i caan tel ding ah kha cunin mipi kan dirhmun ah kai lo a tam tuk kan thi cang, tam tuk thisen a luang cang. Khat khan in caan kum khat le a cheu uak pi van kal mi man ka a pam tuk kan ti tu hi teleng kan pu ning kan mer pi mi si ko cu kha ka lawm. Ka lawm. Pakhat te myone pakhat in MP pakhat cio a si tikah khan thonghnih kum 20 i thimnak ah khan aho he MP an si ti kha ka philh cang hna le tahchunhnak ah Halkha khan NLD le uh, vai ah khan Lai Party khan MP an tling rua ka ti. Mah bantuk ah khan aho deuh dah an lak lai ti bantuk tete kha mi ne dang zong ah khin an um cio hnga maw makha te kha. Ka lawm ka lawm van ma tak cun van ka hal fu le tha i MP pawl kha Chin MP 39 an si. 39 lak ah hin in 25 hrawng nih hin lawng ralhrang doh an i tim. 39 chungah hin maw. Cu pin cu tu khi ralhrang doh an i tim lem lo, anmah saram ram lak in an um cio ko khi ralhrang hna khin in nai ngai ka tuah ti lai lo tiah min thutnak te an nei le ralhrang nih zalen tak in umter ko hna khi matikhin in a ummi zong an um ve. I atutan i myone kan timi ralhrang ka do lai a timi chung an si lai kan ti. MP si lai i ralhrang do aa timi an si lai. Cu pin ah mah le MP hi 20 leng an phan sakaw, myone hi pakua sakaw, lamah le myone cio in va thim ko an ti le mah MP le MP kan i hnih cio ko rua tu kha. I myone pakhat pakhat cio cu min cu an rak pek khawh ko te hi. Mene bia Hakha sisela Pu Tial Ling le Pu Ngun Vung ramleng an phan. Pu Tial Ling kha Hakha tabo kha si. A min amah kha si. I kha bantuk pawl khan in anmah le myone cio khan in an i thim ko kha anmah MP chungah khan in. Van fiang tuk kai lawm. Ale ale ka lawm ka lawm. Update ka tuah la. Update tuah, update tuah. Tuah si. Ei ka nei lo hi tuah. Eh, dai ka van tuah ta lai. Uh, Zabiak Vanzang hliamtuar mi hna ca tiin dollar 100. Cun Lai Zama nih uh, tuzaan Pu Uk nih thawngpang a kan phurhmi lawmhnak ah ka vun samh ve ti le zathum zathum a van kuat le CNF ca zahnih le a ti pin kha uh, hika add message a ṭialmi nih a zo ti lo 100 khi zei ah dak a ti hnga ka thei lo a zo ti lo le ka thei ve ti lo le hliamtuar mi hna ca simen la te ka van ruah le ha tu update ka van tuah khawh mi si Zakhat cu ticket ticket ca tiah a dang tein van thi men la aw. A zo ti lo la ka hmu ve ti lo ma kha ka che ku biak ta ko che kan lom tuk kan lom tuk Bang khu tuk kan lom lai. Kei sin ah khan Lian Vung sinin hliamtuar mi hna caah dollar 50 si ticket pakhat cawknak zong man si chih kan i lawm. Le si atu hi hliamtuar mi hna caah tlangaunak cu kan kal kan kalpi cuahmah ko i donghnak kha lucky draw zong kha atu a um le kan hlutmi sui ṭhi hna, ṭhilep hna, kutkhih hna, cucun ṭhihni hna kha an si hna le tu kha donghnak cu hlunghlai ngai te ding khi si. Khi ti hi kut nan samhmi te kha hi mizaw i zohnak khi si ko. Hi tluk in kan miphun kan ram caah a kut a ke a pe cangmi hna nunnak a pemi cu a nunnak an pek cang a sang bikmi upatnak kan miphun nih duh kan pek hna ti kha kan chim lengmang mi kha si i kan hmur kan ka lawng i chim khi cu kan i phurung ngai ko nain biadang kha va chim awk ṭhat lo caah atu i hliam tuarmi hna hi zoh sawh khawh ding khi an si bak lo le hihi kan hei a langtlang hin ti kan hei tuarpi hna kan hei ruahmi khi cu kan hei ruat ve ko nak hin a hmun le hmai van hmuh ah hin cun thinlung nih hin a celh bak lo le mah khi hliam an tuar bu te khin atu hin an thinlung hi cu miphun ram caan dam citcet usih van dam deuh usih law timi chunmang lawng khi an manh hna i saduh an that hna le cu ko nih cun phundang khin kam khin thazaang zong kan pek nakin lung zong khi a ṭha lei lo le cucaah hliam tuarmi hna caah kut a samh bal rih lomi hna kan si a si ahcun kut samh hna usih. Atu nai i a hoinu ka timi a ṭhin hi van hlumi bang hna kha hliam tuarmi tlang kan rak au hmasa cem ah hin thongkhat bak a rak hlut cang bal in le atu nak a ṭhin hi nak van hlut ṭhan cu mu le khati kan cheukhat cu zeidang nak hin kan mizaw hna kutbul kebul hna kan zoh hna kan celh bak lo. Zeidang ral dohnak ral teinak phunphai hi kan i nih kan thiam phun le kan i thlak lian phun khi si ve lo le asinain miphun le ram ca i a kut bulmi hna a ke bulmi hna kan hmuh hna hin kan kan celh bak lo ti hi bantuk le kap bak i vei a rak tuar thiam lomi bak khi an rak um ve le cucaah cun hi hi tluk in miphun le ram ca a tuar cangmi hna i zoh sawh rai cu si bak lo. Voikhat tal kut samh rih lomi hna kan si sual a si ahcun kut samh hrimhrim hna usih law cucun a samh bal cangmi kan si ko zongah khan hi an tuar cuahmah rih ko caah khan mizaw i zoh le dam lo i zoh cu Pathian nih a kan fialmi rian zong si. Ho pumpak cio i kan tuah cio dingmi pumpak kan rian kan social responsibility bak zong khi a si caah khan zawn ten kut samh khawh kha van i zuam cio ko hna usih. Hi nih hin tam tuk khi thazaang khi a pek hna i anmah zong mipi nih an kan hlamh ko, mipi nih an kan tuarpi ti an theih khan cun thazaang tampi tuar khawh ṭhanak thazaang khi an nei. Mipi nih kan hlamh ko hna lo a si ahcun aw ti khin mi vanchia cam hna khan an i ruat i lungdong hnabeidong khin khua ṭhalo hna zong va ruah khawh khi si. Asinain mipi nih kan dirkamh hna, thazaang kan pek hna a si ahhin cun tuar khawhnak thazaang an neih lawng si lo khin miphun ram caah hin a herh tiang ngamhsang ralṭha khin i pek rih duhnak thinlung tiang hmanh khi an nei i cucaah cun hiti kan ti khawh tawk tete kut kan samhmi cio hi sullam a nei tuk, hmual a nei tuk, van i zuam cio ko hna si ti kha ka van tenh ta duh. Ka lawm. Umoi chikkhat te zaangfah tein Van Peng Lian Sihzang ticket za ti le tunai bak ah khan tola 50 an lut ṭhan. Na lawm tuk. Lawm tuk. Ka lawm mai. Okay. Siseh. Biahalnak ka van peh ve lai. Atu i Chinram chungah Chinland Council ah aa tel lomi group pawl ti ko sila hriamtlai aa tel lomi group hi an um ve rih tikah hin hi hna pawl kong hi teh nan ceih maw? Ṭha tein sawm ṭhan ding ti bantuk zei bantuk in dah chawnhbiaknak nan neih hna timi te ka van in hal ta. A si. Atu phu hnih an um. Phu hnih an um i phu khat cu CNO, Chin National Organization aa timi Falam Myone in in ralhrang ralhrang a do vemi khan si. I annih hi ka zoh tikah hin in vei si. Hi kan meeting hi atu a voi nganak a voi linak tiang khan i tel peng ko. A voi linak tiang khan a tel peng ko i tutan hi zeimaw ruangah a salai ka zumh. Cun an upa te aw an kan theih ning ah vei Hi a kal lio a kal lengmang lio mi Chin Khawngsi dirhnak ca hi dohdalnak le duhlonak um lo. Hi a dang ruang tu kha mah chung a tlawmpal te laklawhnak an ngei sawm lai tiah ka ruah. Cucaah atu i working group zong nih hin in tha te vele ni bia ruah ding ti kha pachahnak tu a si. Cun ZFU zong kha an ra kho lo. ZFU zong hi kan meeting voi li tiang an i tel ko. I anmah hi theih fawi ding in cun in Zomi Tidim peng i Zomi ti uar deuhmi kan unau pawl khi an si. I Tidim peng in tu pakhat hmanh an i tel lo ti cu si fawn lo. Tidim in Sizang pawl tu an i tel. Kan MP Pu Mang Hin Dal zong aa tel i vai Tabapati zong kan ṭuan piak lengmang. Cun in Tidim peng i Sizang pawl zong kha Sizin pawl zong kha tling tein khawngsong pawl an phan. Cun amyu nih van zoh sala Falam ti zong ah cun in CNO cu an ra lo nain in tlawmpal te laklawhnak cu an nei an ra kho rih lo nain in Falam peng in in Hualngo ti le Falam peng in in Zangiat ti i CDF upa pawl tu khi tha tein phan. I ka chim duhmi cu myone pakua kan tling. Tonzang in zong Tonzang CDF in upa pali an phan i a mei lungtho tho taktak in bia an chim peng ve. I Chinpi nih myone pakua kan tling e ti te kha ka van in leh khawhmi si lo a ra rih lomi tutan i a tling lomi phoih hnih te zong cu tha te chawm biak le vei rian umtu ning tutan kan va chah vialte zong chim than ding in timtuah si ko e ti kha kan leh khawhmi siseh kha ka lawm e. Siseh. Pu Mawi pakhat te ah pakhat te. Hello. Pu vai ah atu kan ceih cuahmah lio ah ka lung ah um ngai le atu ah comment zong ah khi an van tial ti. A su Chin kan unau pawl hi Chinpi ṭhawng timi ah hin an i ai tel kho ding an umnak ruangah ai tel kho ding an si lo caah maw an i tel lo maw zeitindah a si mi hi? A su Chin kan unau pawl hi an umnak hmunhma khi Magui Daing ti bantuk cun khi Zakhain Pine ti bantuk lei khi si tikah khan in kan MP pawl hi tlawmpal te duhning in an ralṭha deuh vak tawn lo. KKG hman kha tlawmpal te na te le ṭha ma ṭha lo ni hi Chin Pine chung an um ṭung lo kan unau cun si e Sagaing Daing ah le Magui Daing ummi pe si cu anmah le an MP pawl nih zeimaw zeimaw in an bia hla te um i mi hi a tel a ṭha hnga maw ti kha an chim. Kan ni nih khan in a tel ṭha ko a tel hrimhrim hau. Ralhrang um ti lo ralhrang chan si le cozah um ti lo i ralhrang nih thah le nawn le inn le lo khangh piak dih si i Kawl MP pawl le NUG kan ti ma Kawl bu nih cun an van zohkhenh tuk hna lo. Kale ka bawi i inn meikhangh a tongmi vialte le thah le nawn tongmi vialte hi na nih pei an zohkhenh dih hna cu. Hi na nih pei an fimhlawm dih hna cu. An i tel lai ta. Kan i ti ṭhan i mah khan in tel a si. Mah cu bantuk phun te cu nin a su chin pawl kha van sawm ding ah khan in an i ngei le an i ngei lahnak point cu si. I a su chin pawl nih tel ve kan duh. Tiah ṭhat deuh in van kan ti hna selaw an ruah piak men te hna lai tu law se tu cu an i tel rih lo ai ti kha kan leh khawh tawk siseh. KKG kong zong cu zeimawzat cu nan suai nan ceih khang nan ceih tinak si ti. A kan i al ngai. Chinpi ne leng an si timi te kha a ra cu khatalei khan in. Cun an piatana le le si an chin i zoh tikah a leng an si tikah a leng MP pawl Kawl pawl cun dan zohkhenh maw ti kha kan hal ve cang cu. Atu i tlei le khi le inn le lo mei khangh piak dih le thah si tikah hin anmah nih cun pei an zohkhenh dih hna cu ti si tikah khan cun in ei te khom si man ei tel hna seh ti kha donghnak ba cha cu si than ko. Tel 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 ve tel lo ahcun anmah ca an lai ve cu mu khi an lai ti tikah khika lei khin le PDF kha kha si tikah KG KG kha cu le hika lei kanmah lei ah a ṭangmi an si ve tikah khan nan telter hna lo ahcun an lai cu. Bak ma cu bak ta. Sakain lak le Makui lak ahcun in zeitindah CDF min in cun vai tel thiam lai. An vai tel thiam kho ti. Mipi zong an tam bak cu. Kai mipi khan tlawm te lo cu. An i tel hrimhrim ding si. Tel tel hrimhrim ding kha an si. Hmailei tu kong khu cu ram a va ṭhat tik tu kong tu khu cu ram ṭhat ning in khan ceihkhan kha va si te ko lai lo mu. Atu dirhmun ah khan cun kanmah sin bak ah an i tel hrimhrim awk si. An kong hmanh ceih lo ding khi si. Nan ceih le a poi ngai. A rak ṭih tawk can ve hoi cu ni khat kan si mi tam khin si lo a poi ngai. Ni khat lo si. He a van lak lo rua kum moi tu he zeidak a van zoh pa rua keimah van i tenh ning. A van i tenh. Pu zelo ah atu Chinland Council cu atu bia na vang kan ruah ning kan zoh tikah kan tlamtling thluahmah ko ding kan van hmuh le kan tlamtling thluahmah ko din kan van hmuh le hi pin zong ah tangmi te zong tlamtlinnak tling kan hmuh lai tiah kan zumh i hi ah hin teh CJDC kha ral lei he pehtlai deuh khan na van chimmi ka si i kannih nih ramleng nih kan ruahchan bikmi cu a zeidang a phoih a si e a cu e a kha e ba nge nakin ral a kan teipiak e cuka cu a kan teipiak e ti kha kan ngeih duh cemmi kan theih duh cemmi kha a si le nanmah zong kha si ve ṭhiamṭhiam. Le hi Chinland Council tlam van tling cikcek hin nan van kal pi khawh lai kan zumh i hi thil van kal khawh hin teh ral lei ralhrang kan dohnak lei ah tampi CJDC zong kha tampi a uak tuk lo in kan hngalh cu mu cu hlan kal ning cu mu nan chawn bia lamang ko nan a uak a uak lo in kan fian ko kan ni lei nih cun mu ramleng lei nih cun le hi hi teh Hi hin cun biatak tein kan van fun kho chinchin la le ral dohnak ah Min Aung Hlaing dohnak ah hin kan ṭhawng bak deuh hrimhrim ko lai timi khi nan hmurka an nan cawlcangh ning hoih nan hitin nan van nithum chung meeting tuah cu tampi kha nan hei na thei phah ko hna le hi zawn te hi te na hmuh ning le vei ah kan hawi le dang cio an hmurka an tlawmpal van ruah awk na ngei ṭheo lai tiah ka ruah i. A ṭha ṭha pathawng ka lawm ngai. Maka point te kha a zi chi tuk. Atu i one command le one budget kan ti tawn mi vialte a van i suknak cu maka kha si. Maka maka buta kha si. Ca cun atu i CJDC kan timi zong kha atu tan i kan van tuah khawh ahcun a let in tha thawng cang lai, hmun khat ah kan i fun kho cang lai. I Chinpi ne myone pakua ai awmi Chin cozah dir lai i cu cozah tang ah cun in kakua yi ci um lai i cu kakua yi ci pa tang ah CNA si ah atu i myone ai aw peng tlang ai aw peng ai aw i dirmi phuai sirin si ah kakua yi ci tang ah um lai ti ka fiang tein tial dih cang. Cun kakua yi ci pa nih zeiti policy in dah zeitin dah a zohkhenh lai ti zong ka tial si cang. Ko hi kan dan bu chung ka ka cu rel ah cu a rau lai mu. Ca cun one comment le one budget kan timi zong kha takhan in a kalpi dih cang lai. I ral lei ahcun in tampi kan ṭhawng cang lai. Atu cu Mindat nih mah do in doh cu kan theih ti lo cu Hakha nih kan mah do in kan doh cu kan theih ti lo cu cu hriamnam kha kan i pe lo cu kan i bawm duh ning kan i bawm thiam lo banabia ka pek mi mu Hakha le Mindat a cang mi ne pe ko banabia pek ding tampi um cio mah ral kan dohnak hrimhrim ah khan in a let in a hmual fak lai. Ralhrang Chinpi ne ummi ralhrang pawl zong hi atu hi tikhan kan i fun lo tikah khi a cheu miu ne hoi cu an za leng ngai cu an za long ngai cu ralhrang pawl hi an duh po in um cu Chinpi ne si ko mi chungah khan a cheu miu ne khan zalong ngai an um cu atu Chinpi ne Chin cozah kan diat Chin ka ko un ji pa um tikah cun khoika miu ne man an za long ti lai lo kha i te khan in thil hi tampi a van i thleng ding um e ti kan leh khawh tawk siseh kha ka lawm e. Ah, cu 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 daya kan pe tlawmpal te van pe ta ka van duh mi cu cu ti i nan nan suai cia mi pawl vai pawl lawng nan hei nan hei na rel piak dih cang lai so ko ka ko yi tang i kan ralkap le vialte nan van um dih cun cu CNF zong a sia kha ka ka ko yi a tuan mi pa nih a kal ning hoih le order a chuah ning hoih in CDF zong si ah kha hoi khan kal viar si cang lai tinak si cu. Cuti si ahcun kan tei colh ko lai cu teh cuti si le bang ahcun. Si si ma cu si cu kan chim hnawh chan cu ma cu si thong atu kan tu kan suaimi kan mu cian zong ca tial dih cang i mu a tial dih cang i ka ko yi un chi pa tangah hriamtlai papaoh ti ka si ko. CNA sia maw CDF Myone an sia maw Data an sia maw ka ka ko yi un chi pa tang um lai. E a cung ah khan Chin ne un chi um lai a cung chin ah khan Chin ne khong si um lai. Khan dot dot in van i hruai se lai i zulphung le atu cu kan zeizong ha dang dih cu. Cun ai a chim ah han cun tam ngai te CRM lo ngai nak pawl vialte kha pakhat in tu ca tu di cang lai. Na bia van cu pat pawl cu van pe deuh seh ti kha ka duh ngai te. Le atu working group kha kuzale tete nan van i fial ko nai ma kha election committee ti bantuk pawl tiang kha te zei ti bantuk phun in dah hi ka election committee nih nominate zei bantuk zei bantuk dah an tuah lai ti bantuk kha te chim awk chung tha maw? An tial an tial. Kumaw ma kha zong kan tial article hlei khat ah article poma ta se ma kha pong zong kha tial di kan ca zapi sin van chuah cun nan bia sam lai ngai huam lai lo mipi lei nih a kha zong kha tial di tutan kan dan bua hin in se kha tete zong kha van tial di ko ti kan le khawh mi siseh. Ah, ngaih um taktak. Cu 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 a phi van chuak cazok selaw tuni thaizing ah van chuak selaw ti rumro kan ngeih cang ko hi te. Cu cu pei ti kan hal hang cio mi si cu. Cu cu kan ngaih cem mi si ko. Ramleng mipi zong kan ngaih cem mi cu cu si. Cu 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 si khawh lo sual ahcun kan lo bak lai aw. Zeitin le na ruang si khawh lo dirhmun cu sual seh law. Cu cu a si khawh lo kan kan nak dirhmun hi. Cu a si khawh lo ah lawm bik ding cu Min Aung Hlaing le Chin Pyine i Min Aung Hlaing nih van khan mi Pyine Wun Ci Cho pa he aa lawm bik ding cu si ko. Cu pawl ca lawmnak ma kan tuah lai ma zei dah kan tuah lai ti cu mipi nih kan ruah hau ko. Si khawh lonak lam teh ngeih ding lam um mi um maw? Um hlah. Maw? Vei ah negative zong van chim pa hau le pu. Van na to nau si positive lawng nak nak mu. Alam um min na hmu el maw? Na chim ning ahcun kan ni lei ni cun nang kan chim ning cun kan hmu lo he. A hrawk khotu ding an um maw? Cutluk ṭha in an tuah ding an um maw? A hrawk khotu ding an um maw? Ti kha. Si si bang ka bang ka vei ruah hau lengmang mi cu si ka lawm ka lawm. Atu tan meeting kai mi a kai hnga ding kan ti mi za ah 91 nih kan kai. Ku se ti ya khai nung mu ku ya khai nung kha an ra kho lo. I an ni zong hi zei ruang dah ti ka thei ve ri lo anmah he kan i ton tikah kan leh te hna lai i rem tikah i kha hna na khan in phunphun in a hi cu chambau deuh zei deuh ti soiselnak nei in tunai na ti mi lei khan in dir kho lo ding ding zong vei hman lak khawh ve men mi cu si cu mu. Mansalaw democracy ding cu a tam u duhnak an kal hau i mi tam u duhnak an kal a hau caah khan in za 90 aa telmi nih bia a chahmi kha cu Chinram pumpi le Chin miphun cu ai awk ko lai tiah kan ruah. I tikhan kan ruah i cun agenda tete chungah cun atu i poma 100 108 119 hrawng salai kan van ceih dih tikah cun mi hi poma chung zong ah cun in si ceih deuh a hau mi tete cu nek noi tete cu um pa len ta Mansalaw kha nek nawi tete nih khan cun in i lungrual lonak tiangtiang cu an kan phanpi lai ka zum hraw lo. Khakha cu kum hnih term si ko lai le kum hnih term in tu kalpi se tu zong kan van thim mi hi ka yi un ci si zong ah vei si zong ah kan tial ning kan upadi in cun in kum hnih term in si ko se kan ti. Kum hnih an van kan hruai lai i a hi hi chambau deuh ṭung ti kha cu kum hnih ah rem si ko lai. Ti deuh in ti kha si lai i cunin a ṭha bikmi dirhmun kha cu kum nga kum ruk kan van kal ah khan cunin atu nakin in a tling deuh chinchin mi dirhmun kan phan thluahmah ko lai. Kha lei khan in kan ruah ko ee ti kha kan leh khawh tawk siseh ka lawm ee. Ah, si a zei si hmanh ah Za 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 in nan si khawh lo hmanh ah za 70 nan si zongah dirh ding, 80 si zongah dir ding, 60 si zongah dir ding. Kha a dirmi paoh kha mipi nih dirkamh ve. Zeicahtiah cun lungrualnak le ṭhawnnak a duhmi paoh kha cu hmunkhat ah kan ṭang viar hau cu ramleng mipi he ramchung he i khati khan dirhmun kha si ding va si hnga. I dir lo rum dir lo i a hrawktu leikap nih duh lonak leikap nih a duh lomi zong cu va um phum ko hna hmanh sehlaw sual in a duh lomi a duhmi vial tal kha cu i fonh i dir bak ding ti bantuk in man na ruah nangmah nih na thinlung put ah cu kan ruah mi si ko na van ka hal mu ka lawm atu tan cu dir hrim ding kan i ti ko hi kawl holh ban i hlan ah cun sei pain phiat de timi ka si lungthin ah fek tein kan khiah ko hi keimah zong dir nge nge ding ka ti ve ko hi meeting kibak cun in kan dir lai. Belte cu chambaunak cu um bang lai um pa ko in kan pa chi lai ngai ngai cu ma kha cu kan pa chi lai kan pa chi mi tu kha nu le pa le ramchung ramleng upa pawl ceih bu tein pa chih sala i pakhat duhnak paoh in kal lai lo cu nai ngai phung si ko e. Cu bak cu ka uar ve ka uar ve. Kan caan hi a kal pah duh ma kan bia ruah a nuam e. Dr. Boy, update nei mi kan um hna maw? Kei kan nei ti lo. Kan neih lo ahcun ramleng mipi zong atu hi tlawmpal te an thi dai timi kan van ti pah nain atu Chinland Council a hon dir khawh ahhin cun a puak bak in an puak ṭhan ko lai tiah ka ruah. Dothlennak ah hin an tha tho ṭhan lai. I atu tan Chinland Council nan hruh hram nan hruh hram ter ahhin cun a lang hlan in kai cheih khawh mi paoh cheih lung cheh khawh mi paoh cheh nan hau ve ko lai. Cucaah cun kan pu le vialte ramleng mipi zong nih kan duh cemmi cu a si khawh chung in Chinland Council dirh lungrual te i ṭuanṭi umṭi khakha mipi leikap nih ramleng mi nih a si khawh chung in dirhkamh ve khakhan kan ral kha tei zokzok khakha kan duh cio mi si ko le a biapi taktak. I makhalai takha tlawmpal te mipi leikap zong zaangfah hal deuh vai hal nawl deuh ka van duh mi te um. Terte kan bia kan langhter cang. I kum in kum hnih leng van kal cang tikah minung kan si bantukin in kan ba kan re thei mah kha cu a kal rian a kal phung hrim a si ko. Maka zawn tak ah khan in ral lei dirhmun zeidah a phanh timi te kha maw van philh ci cet lai u ci ti ti kha zaangfah nawl ka van duh ko. Kan ralhrang hi zei dirhmun dah phanh? Kan pekmi kan phaisa kan suingun chawva hi rian a ṭuan ma ṭuan lo a tahfung cu mah kha khi si. Maka te khin nan tahfung khi zeidah ral a phanh cang dirhmun ti khi media nan hmuh dih ko khi. Mah cu te cu khi van theihter ṭhan te khi ka duh. Cun van theihter ṭhan te ka duhmi cu tlangcung mi hriamtlai kan chim lengmang ko kha. Kan unau Kachin pawl, Karen pawl, Karenni pawl kum 60 kum 70 in phan cang khi zor lei an pan nai sai lo khi an thong chinchin khi an thong chinchin khi makhate zong kha van philh ci cet lai u ci ti kha chim ka duh. Cun a pathumnak ah atu i Wah ti bantuk, Maingla ti bantuk khi zoh ko tu. Taluk ramri ah Kawlram chung an um ko khi sana an khuan ram khi zoh tu anmah tein cozah an dirh le Kawlram dirhmun in kan tahchun si ahcun nan vanram poi in lo ko khi an in an lo ṭhat tuk ning khi an ei an din an living standard a san tuk ning khi anmah tein an hruai ca khi dirhmun an phan khi. Wa pawl cu anmah tein an cozah cang kum 30 rau cang Maingla zong si ko. Mah kha khi bia te khi lak khi duh mah te zong khi philh hlah usih. Mah tein in khua a khangmi cu a rauh hlan ah khupthali le a si ko. Wa la Maingla khi Kawlram chung an um cu an inn le an lo le an ei an din an thil puan ka zoh to le eh khoika Europe ram le si khoika America ram le si hi tluk inn ṭha lam ṭha le lam ṭha hi ti awk an um cu. Khoika ram hmanh rak um lo kha Kawlram chung rak um kha Tuluk ramri Kawlram lei chung rak um kha Tuluk cozah zong nih uk lo Kawl cozah lawng nih an uk lo anmah te nih uk kha kan chim lengmang an khuan ram ah zei sui le ngun zong chuak lo cu an upa te nih an hruai hna rian phunphun an ṭuan le khi dirhmun an phan ko kanmah tein kan i cozah kanmah te kan i hruai si ahcun a rau lai lo anmah bantuk in khupthal kan i let colh lai. Mah cucu point pathum nak te chim ka duh. Mah cucu theih bu tein tei kan rial hna lai ee ti kha zaangfah nawl kan duh ko hna. Kha ngakchia kan si lo upa puitling miphun pakhat ah miphun hmanh ah miphun tling kan si hi miphun te nau kan si lo hi aa timi kan si. Chikkhat te ur te a tho chikkhat te aa ngal ding kan si lo miphun pi sinak cu kan zapi theih a si. Mah cu te cu thazaang laknak ah van hmang cio ta ulaw van hmang te ulaw ti te kha van ten chi ka duh si cu kha ka lawm e. Ka siseh kan caan a dih deng cang kan caan van tling pah ruahmah i update kan neih ahcun update van pe ṭhan usih law. Update um lo kei. Eh. Asia cun pu Siherh biacah phun a donghnak biacah na siaherhmi um sile cute cu van i peh ṭhan law cucun Pu Van Pu Uk nih bia kan cah dih hnu nangmah nih donghnak thla na cam lai le cun kan caan kan donghter lai mu. A si. Tuzing kan biaruah atu lio i kan dothlennak khoika dah kan phanh cang politic lei in timi kong mipi sinah update van le tuahnak caan kan van hmang ṭi hna i ka lawm tuk ve ti te kha nanmah a rong le kan hruaitu kan upa te le a rak ngai ve mi nu le pa ramchung ramleng dihlak cungah sinah van chim ka duh. I a tampi chim ding ka nei ti lo. Ka chim ding vialte cu kan hei chim dih cang ko. I a donghnak te ah van tenh ka duhmi cu Chinland Council cu kalpi a si ko cang lai. Cozah zong dirh timh a si lai. Rian belte tu cu politics si bantukin a caan ka chim kho lo. Kan duhnak ahcun in zarh khat zarh hnih hmanh a tlamtling seh ti kan duh. Sanain in a caan kha zeizat rau lai ti kha ka chim kho lo. Mi hi a kal lengmang liu mi ah hin in zaangfahnak tein in thlacamnak in siseh, neihchiah chawva in siseh, nan kan tha pek tawn bantuk te khan in thuh lo tein lungthin thazaang van kan pe u law ti te kha chim ka duh. Cun myone kip le vei regional kan ti data kip i nu le pa le hruaitu pawl vialte zong nanmah le myone nanmah le data i nan pekmi tha le zaang zong kha pakhat hmanh van thung sual lai u cih. Kan ralhrang kong kan theih kan chim cang kan chim lengmang cang. Van i zuam peng hram ko u. Cu lawng a dih lo CNF CNA ZG dothlennak na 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 ah cu nin tampi tuih cung neimi an si kan pu le. Cunin tlangcung hriamtlai vialte le NUG le vawleicung pumpi nih theihmi cu CNF te hi si. CNF dirhmun zong kha a zici tuk. Mah zong kha van pek thiam ding a si lai ti te kha kan chim lengmang mi kha van nolh ṭhan ka duh. Hi CNF CNA nih dothlennak rian ah hmai bik in tin tin kal awk si lai ti a lam a van hmuhsak lo ah khan cunin aa nawn nok khomi thil a tam tuk. A ning lo le cang lo in aa suah kal ding kha tam tuk. Cucu CNF dirhmun kha theihthiam taktak a hau tete zong kha van nolh chih ka duhmi cu si. I a dang tete cu kan chimmi ah khan van i tel dih cang ko i kan kal liomi kan kalpi liomi Chinland cozah a rannak bik le felfai kho bik in kan dir khawh cio na kan dir khawh ve nak hnga thla kan cam bawm law ti te kha donghnak ka chim siseh kha cu vial in ka lawm tuk. Kan i lawm tuk Pu Uk. Pu Van nangmah nih donghnak van tuah pah law thlacamnak an donghter. Lo thlacam si mu. Vancung khua um Jehovah kan Pathian na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa, Chin miphun ca Chin ram cu na kan pek. Cu na kan pekmi ram kilkawitu dingah kanmah Chinmi na kan hman i Cu na kan hmannak cungah nangmah nih na kan telpi, na kan umpi ti kan theih tikah na cungah kan i lawm tuk. Bawipa, tuzan caan ah pauk hmang in Bawipa kan ram le kan miphun kong, Bawipa tuahser ding a herhmi vialte kong a kan ruahmi vialte, Bawipa nangmah nih mikip thinlung chungah rianṭuan in Bawipa hnulei ah tolh awk ṭhat ti lo zia le hmailei ah kar chin kan herhnak hi kan theihter hram ko tiah kan nawl. Maw Pathian Bawipa, nihin ni ah kan ram him vengtu hna, kan pasal ṭha, kan nusal ṭha hna, hliam a tuarmi, har a tongmi vialte caah tuzan caan ah kut a samhtu an dihlak cungah Bawipa nangmah nih thluachuahnak run pe ko hna. Bawipa cu hlan vialte miphun dothlennak ah neihchiah chawva in kut samhtu vialte an dihlak cungah na thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Tuzan kan program kan dihter cang. Thiang Thlarau nangmah nih a kan zohtu vialte kan miphun cungah nangmah daihnak a thar in rung tlung ko seh tiah kan nawl. Khamhtu Jesuh na min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Ni lawm. Bye bye Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk.